Welcome to Nuer Language School. Today we are going to learn about articles. Ti̱ti̱ cɔal kɛ kɛ articles. A, an, kɛ the. Cɔal kɛ kɛ articles. Articles la tuɔɔk ni kɛ, la ka tuɔɔk kɛ riet. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn jiök ɣöö nɛnɛ, use an if the word start with the sound A, E, I, O, U. Ɛ wa an ɛmɛ use ni jɛ mi ɛ riet mi tuɔɔk kɛ ŋu, kɛ E, kɛ A, kɛ E, kɛ I, kɛ O, kɛ U. Bi use kɛ ŋu, bi use kɛ an gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Mi cak a riet mi tuɔɔk kɛ A, kɛ E, kɛ I, kɛ O, kɛ U, ba tuɔɔk kɛ ŋu, ba tuɔɔk kɛ an. Ɛ kɛn kɔn ni wä nhiam, kɛpɛ ni wä nɛnɛ, ti̱ti̱ni kɛ riet tin cɔal kɛ articles, okay? Cɔal kɛ kɛ articles. Kɛ riet ti la tuɔɔk kɛ ŋuan la a, kɛ an, kɛ the. Min banɛ ŋi̱i̱c thi̱n kɛ nhiam ɛnɛ mɛ mi cɛ lɛl an ɛnɛ. Kɛ riet kɔn ɛ naŋ kɛ an, ɛn riet mi dee naŋ kɛ an. Ɛ bi dhil ŋa̱c ɛn ɛ riet mi tuɔɔk kɛ A, kɛ E, kɛ I, kɛ O, kɛ U. Canɛ jɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Riet ɛmɛ mi cɔal kɛ apple. Apple tuɔɔk jɛ kɛ A. So ba dhil naŋ di an apple. An apple. Kɛ ɣöö tuɔɔk jɛ kɛ ŋu, kɛ vowel. Vowel letter, kɛ kɛn banɛ kɔn ka cɔl ni ɣöö banɛ yuali kiɛ rɛy banɛ. Mi riet mi tuɔɔk kɛ banɛ yuali ce̱tkɛ A, kɛ thok English, ba naŋ di ce̱tkɛ apple, ba dhil naŋ an apple. Wanɛ kä mi rɔ̱diɛn. Egg, tuɔɔk jɛ kɛ E, ba naŋ di an egg. Kɛ ɣöö naŋ tuɔɔk jɛ kɛ E. An ice cream shop, kɛ ɣöö di te ice te guɔm ICE. An open door, open, mi lɛpi duɔ̱ɔ̱r open. An open door, tuɔɔk jɛ kɛ an, kɛ ɣöö te open te gua̱a̱th ɛmɛ. An umbrella, kɛ ɣöö tuɔɔk jɛ kɛ ŋu, tuɔɔk jɛ kɛ U, umbrella, ɛ an umbrella. An hour, kɛ ɣöö tuɔɔk jɛ kɛ H O U, kɛ nhiam nɔmɛ H ɛ silent. H bäni, tha̱a̱ŋ guäthni kä kɛ dee naŋ, la kɛn a naŋ ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee la vowel, kɛ ɣöö jɔwdɛ hour, cɛ rɛ kɛ jɔw vowel letter in tämɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ ba naŋ kɛ an, an hour. Kɛn ti diaal ti ti nɛn kɔn kɛ ti, use kɛ kɛ gua̱a̱th ɛ daan ɛn ca riet ti ca kɛ use. Mi ɛ mi tuɔɔk kɛ A, ce̱tkɛ apple, ba naŋ an apple. Mi ɛ egg, kɛ EG, ba naŋ an egg. Mi ɛ riet dɔ̱diɛn mi naŋ kɛ kɛ ice cream, ce̱tkɛ ice cream, ba naŋ di, ba naŋ ɛn ɣöö an ice cream shop. Mi ɛ open, an open door, kɛ ɣöö open te thi̱n ba naŋ nu, ba naŋ an open. Mi ɛ U, ce̱tkɛ umbrella, ba naŋ an umbrella. Mi ɛ hour, dee kɔn O, dee kɔn use gua̱a̱th ɛmɛ, ba H ba silent, an hour, ba naŋ kɛ an hour, kɛ an gua̱a̱th ɛmɛn. So ŋäth ɛn ɣöö di, la an, jɛn ɛ articles, kä use kɛ jɛ gua̱a̱th daan ɛn ca riet, ca jɛ tok kɛ vowel letter kiɛ banɛ yuali kiɛ rɛy banɛ. An apple, an egg, an ice cream shop, an open door, an umbrella, an hour. Ɛn riet mi tuɔɔk kɛ A, kɛ E, kɛ I, kɛ O, kɛ U, bi dhil ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk kɛ ŋu, tuɔɔk kɛ an. Jɛn gua̱a̱th daan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.